Nk'oku twaba twagambire, twagarukira aho twatandika kandi ekigaaniiro kyaitu ekiriyo nikibaho ni The Budget Reading Today, Okushomerwa embariirira y'eihanga eriizooba. Nk'abanya Uganda tu expectinga ki? Kare buri obu twabaire tukiri bato Benjamin, okashanga abantu baine amatsiko kugira ngu parafiini neeza kushuuma, omwonyo niguza kushuuma, sabuuni neeza kandi ebintu ebyo bakaba babirinda n'ekihika kihango batakurara rujungu. But imwe ab'okuhurira orujungu, imwe ab'okuhurira orujungu muri nk'abatakyenda n'okumanya ahakuba it's like the budget is against you. Nereebeka nk'etakiri friendly. What changed? Oriire ota sebo? Webare munonga. Nindamutsya abatuhurikiize abarikutureeba. Muraire muta? Budget nanye ninyijuka ngu tukaba tushutama mbuteekaho aka radio. Kwonka okaba nokyenga orujungu by then? Eh by then nkaba nduhuriramu. Ebintu obiihe nibishuuma kugira ngu paraffin bagisharaho ekya bibiri ooh mbu celebrating ngu ebibiriiti because bikaba bibari paraffin na n'omwonyo ebyo ebiihe biba biriine omugasho gw'amaani omu bwire obwe. Nyowe ninyijuka ngu omu kukora kwangye we are among the family ei naareebire which was completely outside the money economy. Nooreeba ku bakukigamba, ku bakugamba ebiro ebi money economy people don't understand. Nikyo okushanga ngu nootuura oine sente. Nyowe owaitu tukaba nituguha omuriro. Oruga nk'aha otambura more than a kilometer Obuuza actually. omuka bagira ngu omuka ngu aha tuguriho. Aa ngu ekibiriiti tikiriho. Aa tukaba twine omugurusi waitu Bakaba nibamweta Filipo. Filipo akaba naareetsa, akaba aine enyungu so akaba agira enganda aguma akuumire omuriro. 24/7 omu ka ya Filipo ekaba etakuhamu gwa muriro. So ku otambura more than a kilometer kuza owa neighbour kwihayo amakara ogareeta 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 nk'omu ngaro ogareeta nooteekaho ebinyaatsi ekitoija nookihemberera mpaka ohikire omuka. So naamanya ngu noobaasa kukura omuka hatariyo sente z'ekibiriiti. Okure, omwonyo nagwo omugushaba owa neighbour obumwe obumwe oshanga gwagutariho kwonka obwire obwo oshanga nimuza kuteeka amate muteeke na muhogo. Ebyo ebyokurya byombi tibikwetaaga tibikwetaaga shukaari, tibikwetaaga mwonyo. Noobaasa kurya muhogo etariho completely etariho mwonyo. N'amate. So I saw nkareeba trend egyo erikutuuraho munonga. Ngu there was a season where money was not necessary in our homes. Haza ekyo tikugira ngu kikaba kiri owanyu honka, kikaba kikanyire. So obwire obwe Kikaba kikanyire ekyo. ku orikushanga ngu esente esente tiza tiziine mugasho omu ka y'omuntu, that is completely living outside the money economy. Hati ku waija bakakugira ngu paraffin emukuhemba, Ahabw'okuba obumwe nyowe ninyijuka mukamugira ngu ah obu buri obu hariho okwezi nimubaasa kurindamu turye eshaaha nka ibiri. Muriire omu mbuga. Obumwe bagira ngu ah okwezi kuriyo nikwija murindemu kakye aho kanyuma mwanzire kwija eshaaha emwe hati nikuza kwija eshaaha ibiri because there is that difference of one hour hati baihura okwezi kwija. So there was that scenario. And you survived. Eh? So ebyo ebintu wabigambira omwana hati nakugira ati you mean even na light ekeeba ekizibu? Eh yes light was a problem. Na n'omwonyo nagwo gukaba guri ekizibu. Hati obwire obwo ku waimuka bagira ngu baakushoma budget, ekibaire nikikuremesa kugura omwonyo gurikumara because tukaba tutagurya omuriro gwa habari ogu oguriho ogwa hati ogwo guri packed. Omwonyo gwaitu gukaba guri ogwa katwe. Mukamurinda akatare ka Kazoka kakazamu orwakabiri omu kwezi omurundi gumwe. Haza omu kwezi omurundi gumwe ogwe, abantu bakaba bareeta omwonyo gukuruga ogwa Katwe bagyenda baguraho omwonyo gwiriireyo. Baguraho ogw'ente baguraho na n'ogw'okurya. Kwonka ogu babaire nibapima omu kilos. So ku babaire bareeta ogwo mutamburiraho obwire buraingwa. Now, wagira oti ku babaire baza kushoma budget, omuntu ku oba interested paraffin eya zingahi, Amashita was not our problem, manya emishahara y'abakurwanira okwe it was not the problem of the common person omunya Uganda. So it was paraffin na n'omwonyo. Shukaari was not an issue. Tukaba That was too tutakugyetaaga. much of Na a n'amajaani was not an issue because tukaba tugira omujaja. Nyowe nkanyima ngu twituza kuteeka chai bakwirira ngu gyenda oze omu ishwa hare oreeteho ebinanka oreeteho ama oreeteho omujaja. Na n'omutete. Omutete was rare, omujaja nigwo gwe guba ahabw'okuba omutete gumwe gukaba gwetaaga okuhinga. Omujaja niguba guri ogwo Omujaja was omu freely given. So ku beebaza kushoma ebyo mugira ngu now budget neebaasa kushuuma ahari ezo those essential commodities. Nitukireeba na n'omu bwire bwa Obote. Nangwa Obote tu akaija yaatereezaho ebintu, yaagira ati, Ku naakubaasa kutaho bakaba baine eki barikweta dual exchange rate. Dual exchange rate kugira ngu abantu abaire nibaza aheeru kwihayo ku-importinga ebintu ebi nibeeta essential commodities, exchange rate yaabo eka eriho ahansi okusinga yaabaire naaza kugura emotoka. Actually exchange rate y'ebintu ebyabaire essential commodities ekaba eri ahari shiringi igana. Okwo noyetaaga shiringi igana kugura kugura doora emwe. Waaba nooza kureeta omwonyo, saabuuni, shukaari, ebyo ebintu ebiri essential omu maka. Then iwe okiba mujurizi ati nyowe nkwatsiremu akasente kangye niinyenda kugura emotoka, exchange rate eka eri aha nkumi eka eri aha shiringi 260. Ku oyetaaga shiringi 260 kugura doora emwe. That is just year 1981. Imwe mutareeba doora hati erikuza n'omu erikuza n'omu 4000. So, abantu obwire obwo ebintu ebi bikaba biine omugasho kandi bakaba bamanya ngu ebintu ebirikuteganisa omuntu wa butoosha bishemeriire kuba nibimuhikira aha kasente kakye. Kwonka ku orikuhika omu bajeti yaitu y'eizooba eri, Eya 72 trillion. Aha. 72 trillion nibakugira ngu trillions ashatu na ina has been earmarked n'ez'okushashura eibanja. Hati Uganda gavumenti egi ei turimu ehikire aha level ei turi aha nk'ogu omuntu wa butoosha ou ntakucwera mushango eki eki yayeshangiremu kwonka nkakireebaho we observed it in our families turikukura kugira ngu hakaba hariho level ahi mwemwiha oine eibanja omuri egi banka oze omu banka endiijo ninga oze omu sacco ninga oze owa kafuna kwihayo sente kuzishashura egi banka ngu at least obyameho then otandike kuteekateeka oku waashashura emujurizi. Banka ebaire neekubanja miriyoni ibiri, miriyoni ibiri zaaba miriyoni ibiri, toine h'okuziiha because ahu obaire noiha sente zaahwaho, then all of a sudden ogira oti omuntu arikubaasa kunyamba n'oha? Kwonka omanya ngu mujurizi naaha sente za 10%, naaha sente za 20%. Now amagyezi g'okugira ngu reschedule the loan Igaruka eze nka installment nkye erikubaasa, egyo oshange otagaine. Hati omwanya gwa banka kwija ekaguza ebyawe, oje owa mujurizi akuhora sente. Ahakuba mujurizi yakuha sente today, naaza kutuuraho nka wiiki emwe atakakubandize. Omugire oti ndenda You buying time. You are buying time but you are still accumulating problems. Now we have reached at a level where the government of Uganda ehikire aha trillions 93 na billions 38. Trillions 93. Ibanja. Ibanja. Niriguma niryeyongyera, niryeyongyera. Hati obu orikureeba nibaija nibatunguura budget oriija kureeba bakaba bagitaire ahari 58 trillion, nibagita aha 72. Nkaba nkwine enyimaho it was 40, 40, 40, 40 something, 48, zaaba 50 what, hati mbwenu zikikozire. Hariho ogu barikweta omusitaari ogu oshemereire kuba, mbwenu shi nka layini ei oshemereire kuba nookomaho ngu waarenga aho, Nibaba nibakweta ngu waaba omushashuzi mubi ninga eibanja tokiribaasa. Ni nk'obu waakuba nookora miriyoni emwe buri kwezi niyo erikwija aha akawunti yaawe, kwonka eibanja eri orikushashura nirirenzya emitwaro 50. Omu mateeka g'eby'esente nakyo nibagira ngu ni threshold y'okumanya ngu iwe You can no longer manage the debt. Ku orikuza omu banka orikuronda salary loan, abo abaku abaine ka salary akakuza abaine omushaara ogurikuruga nk'omu gavumenti ninga omu bitongore ebiri recognized, nibakugira ngu sente ezi waabe nooza kwiha omu banka zitarenzya 45%. Hariho science aho? But do you know Benjamin between me and you we who have grown and lived here nokimanya ngu omuntu naba nakora esente Oba katugambe nka miriyoni arikutungaho 50,000. 50,000 ni nyingi. I've observed even n'abari omu negative. Aho hati ndiyo nindeeba. Yes. Iyo rero ogira ngu ekiragiro hati oba nakyo ekyo kikahika kyagwa. Hati- People do not earn anything and Nyenda they are working. nyenda abantu bareebe economy ya Uganda nk'omuntu wa butoosha. A common person owa Uganda. Ahabw'okuba That's where somebody, we are. a certain professor somewhere in a certain class akatugira ngu we are the products of our government. Now, ekyo ekintu kibaire spill over. Kikugira ngu nikibaire na spill over, n'abantu abakupasinga ebiragiro ebyo baba bakaba barugire omu mabanja nigo gamwe. N'abamwe gye eshaaha abari omu parliament abakupasinga ebiragiro nabo barugire omu bari omu mabanja nigo gamwe, nibakwata sente ezita ekiba eziba boona tibakiryaho. Kwiha obu baamusayininga kugira ngu twineho ka trip k'okuza aheeru, babashashura ezi barikweta per diem, oshanga nizo sente ezi arikutsigaza nk'omuntu. Kwonka ezindi ezaatsigara ziri, aine amabanja garengire, Naatuura omu, na, mbwenu amabanja gamure garengire omushaara. So it is the same applies to the Uganda government. Omuntu naagira ati, nyowe naaba nimbaasa kushashura eibanja eryo kandi nkagumaho ninsavaivinga, n'omushaara gwona bakugutwara, why can't Uganda as a government survive? Because we ori aha 72 trillion kwonka eihanga barikubanja 93 trillion, nikiba nikimanyisa we are beyond. N'ezo esente kuza kuzi increasinga kuzita aha 72, bakaba niba escapinga ekintu ky'okugira ngu mu makinga sure ngu eibanja eri nimuza kushashura omwaka ogu, at least tiryarenzya obucweka 50 ahari igana aha budget yanyu ei mwine. Bagira ngu twine oku increasinga omu budget kugira ngu eibanja rireebeke nk'eriri ahansi. Hey, Hii. that was the logic. That was the logic. Nogira ngu bakagincreasinga bakaba baziine? Ku oriyo n'okushashura trillions 34 omu ibanja, ezo nizibakutwara buri mwaka. Tikugira ngu nangwa ngu trillions 34 nizibakutwara buri mwaka. Amagoba oteireho na ka principal kakye. Nangwa okomba kugira ngu in interests. Tukarya omu World Bank, tukarya omu International Monetary. Mwine Ninga mukwehuza muri tukarya omu omu Exim kafuna. Bank, muri omu Bachina, muri omu World Bank, muri omu IMF, burahi mukureeba sente. You have too much appetite to run and get that loan. Mwahika level when you can no longer manage. Now pressure yoona ei ningambira bakagiteeka omu service sector. Service sector neerugamu over 54%. Service sector nimanyisa ki? Omushoro ogu bakuta aha paraffin ei orikukozesa, omushoro ogu bakuta aha mwonyo ogu orikukozesa, ebyo ebintu byona nikyo mwaki nikyo mukureebera aga magingo tihakibaho okusubsidizingamu kugira ngu muyambe omuntu w'ahansi mumwiheho omushoro mukye. Kwonka they forgot a very core principle kugira ngu abantu boona abu babaire nibashashura omushoro things were somehow better. Ihanga rikaba rikiine abantu bakye kandi esente ezi babaire nibarundaana we are growing at a manageable mbwenu the predictable growth. Hati egi eshaaha titwakiri predictable. Noomanya ngu kwachievinga vision 2040 ei bakugamba, noomanya vision 2040 nibakugira ngu budget ya Uganda n'ekuba eri $500 billion. That's what they say. Now $500 billion nibagira ngu kuzaachievinga in the next 15 years, this economy should grow more than 15%. But is that realistic? Kandi the maximum ei muraguriireho ni maani 7 zonka. The rate of growth erabaire achieved omu ihanga omu ei turareebire empango erikukirayo eri 7%. Hati wareeba nibapasinga National Development Plan 4 turiyo nituza omu yakanamanya nibagira ngu the economy should grow in double digits. But is it possible in the current state? Now Benjamin, wareeba oku ebintu biriyo nibitemba emihendo na hati twerarikiriire. Twerarikiriire amashuta, twerarikiriire almost everything. Oku ebintu birikutemba emihendo, omuntu agira ati nkore ki? Waaza omu butare okagamba n'abashuubuzi. Ijo nyine omushuubuzi omwe abaire naaguza ebi ebintu, enshaho z'abakazi, enshaho emifarasi, bed cover, za burangiti, eshuuka, ebi ebintu ebyo. Nshangire naakoma yaagira ati byangire. Mushaho shi ati ati ah ati niteekwa kweyongyerayo hariho. Ati kandi ati nooba rent angambire rent yahaho, angambire revenue, angambire ground, angambire manya council, angira ati byangire. Abashuubuzi nibateera enduuru. Waareeba emishoro eriyo neeza aha bantu ab'okukora bizinesi. Ijo nkare nibagira ngu manya nikiza kumanyisa ngu imwe ba professor abokutunga amaani miliyoni zingahi. Woona ogura 10 kugarura ahaiguru ni 40%, wakora 10 nitusharaho ina osigaza 6. Sente zonka mbwenu manya waaba nookora miliyoni 10, omuntu arikukora 9,900,000 something naaba naakukira. Because owa miliyoni 10 nibakubanza baiheho 40% ya URA hasigaze 6, baiheho 5% ngu egyo nibagikubiikira. Hati omuka noogaruka na miliyoni nka 5 n'ekicweka. Hati omuntu yaagira ati nyowe mpa miliyoni 7. Iyo wa miliyoni ogwo owatasiika ogwo naaba ari better. Because we nibaakumushara 30%. Now, ebi nibimanyisa ki omu bwire obu turiyo nitureeba nituza kushomerwa budget ebintu bikutemba ahansi? What does this mean? Akakwate ka budget erikubaasa kutushomerwa na n'oku ebintu biriyo nibitemba. Ku orikureeba ebintu biriyo nibitemba, gavumenti eri aha pressure. Pressure kugira ngu ebi yaateireho ebi meeting okushanga ngu iwe okozire party yaawe, budget yaawe neekirira kimwe esente ezi oine. Hati nitwebuuza nooyenda kuziiha nkahi? Notandika kuteerera abantu oti Benjamin, Nobanza omuntu oba munywani wangye ahabw'enki ompaire emitwaro ikumi yonka? Nota no mushaho kaniza omu nimba iwe party party eriku erikukiza sente okozire yaaki? Omuntu ari aho omu magara ge oku ahazaariirwe takareebaga miriyoni ikumi. Ni bingi. Kwonka bajeti ei aine naayenda kushemeza abantu baingi. Haza obwo nooshanga ngu waaza aha puresha torikwenda bakugaye nainga shi omu sosayete nibakumanya ngu iwe ori faaza figa. Hati nk'iwe mujurizi ensi ku erikukumanya nka twashanga okozire ka pate katyo, hoona ogu ni mujurizi ataaha aha tiivi? Those are the first questions. Ogu niwe mujurizi ou tukumanya, ou tutaaha nitureeba naagamba Akatimba aha yaajwara by'esente. akazinga ahi Yaajwa- suuti agiire Ebyo ebintu nkahi. byona nibagyeta society pressure. Now the, the same Now in this case Uganda, government of Uganda pressure negiha nkahi? Ah, Are we ah, competing with government ya- Kenya? Ah, ah, gavumenti ya Uganda yo ekaija yaagiramu ebintu bika- oba bikagira baho bita tindikukyetegyereza. Kushanga ngu budget, nimukora budget y'okuriisa abantu 529, parliamentarians 529, kugira ngu sente ezi bakurya nizikiza ezikuza omu local government for service delivery. I think we are not realistic. Abantu 529 omu Uganda, parliamentarians, budget yaabo neekira sente ya local government, neekira sente erikuza omu ministry of education, neekiza sente ezi bariyo nibaza kureeta n'okushanga nka entire sector. So omuntu yaashanga ari aha level egyo naaba agiire omu kintu eki atarikwetegyereza. It takes a man with a strong heart kugira ati enough is enough. Tureebire President obu abaire nagamba omu State of the Nation Address haine ebi yaragiire ngu bikorwe, right now members of parliament abamwe bakwatsirwe bariyo nibacondoozibwa, ab'omu maka bacekingireyo, waaba noreeba hariho Nansana okwo omuri Kampala n'emitandikiireho yashenya amaka g'abantu abamwe pressure zibaitsire, should we expect things to change? Ahakuba omuranga gubaire mwingi, abantu nibebuuza why, why, why we have talked. Ijo president arikugamba abantu baingi bakaba bari nka critical, bakagira ngu hati okugamba nikimanyisa ki? We are not doing anything. So maybe we are beginning to work, to act. Ebintu bya muzeeyi bigumire kozi turi omu myaka tiyaza kuhitsya emyaka 40 aha bwebembezi. Kigumire ku impurumentinga ebintu ebi ebi otakatahuka. Nikiba kigumire. And okahurira statement y'okubanza ei yaababuurize, should we give them amnesty? Niyo statement, then abandi bagira ngu no. Amnesty ti nk'oku Nokigamba ota omuri Nyankore? Amnesty mbwenu baba bakuha nk'obubudamu ati. Tubasaasire tubate nk'abo. Nikyo kikumanyisa by the way. Omuntu yaija ari nk'empungi mwagira ngu mbwenu nomanya abu ori aha, huumurira aha. Hati now ebi byona twaba nitubireeba Benjamin. Yagumizamu nka aha rate egyo. Now the question is what next? Kuri nogira ngu tikyaba ahari bashatu bonka. One of the things mbwenu eby'omuntu ebi arikuguma naijukira omuzeeyi n'okugira ngu takukorera omu kupapa. Tokumugambira ekintu ngu mujurizi tumureebire naaraba hariya ateegwa tumureete mumwite. Naabanza asindika akora intelligence, counter intelligence areeba ngu aine true information n'obu yaakuza kukukwataho kigumire kumusinga yaakutwara omu kooti. But can it go beyond that? Kubakwata kyonka? Ku waaba puruvinge bari guilty ka noobaasa kubakora eky'okureeberaho. Okay. Turiyo nitugyenda omu maisho, of course program ni Sisimuka TV West, turiyo nitureeba budget neeshomwa eri izooba, egi budget omu byafaayo by'eihanga eri tekabahoga esente ni nyingi 72 trillion is too much money. And the increment was too much. Hati twena tukeebuuza Ataano ijo n'eibiri kuza ahari nshanju n'ebiri, 20 trillion. Ka noovuga piki ekuremire kusavisinga hati oguzire Benz. Hati nituba nitwebuuza piki amajuta ga piki gakaba gabuzire ati you know what has changed in your pocket that you now finance this. So now ziriya zanana zingaine zo tukaba tuba nituzira ezitariho. Kandi bakugambira tu expecting ezi from our friends, we shall acquire loans from here. Mbwenu hati okiza kurora eyo neguma netemba twebuuza why. Now Benjamin, between me and you as Ugandans, kandi na n'omu izina ry'abanya-Uganda abariyo nibatureeba, hati egi budget katugambe ebi twakwenzire bikorwe. Noomanya. There is a, there is always what you expect and what is there. Nimbaasa kwiza owawe ndikugira nti Benjamin ogu nabaasa kumpayo miriyoni. Nyowe niinyenda miriyoni kwonka nyowe oshanga oine emitwaro 20. Ogira oti kandi niinyenda kusiga naarya egyo abiri nyine okusigazaho Of course akandi. tokaagumira aho. So ngira nti kankuhe Hati half. in this case itwe nk'abanya-Uganda egi budget kwenda kutukorera ekaabe neeshusha ki? Nka hati muzeeyi ashemereire kuba na bashemereire kutushomera ki? Aho kaza kuba shaaha munaana Matiya akashaija yatandika kushoma. Kwonka kurugiirira embeera ei turimu, what should we expect? Eizooba rya nyimwazyo, New Vision eshweize ekihandiiko, abo abaashomire abaareebire omu bagyeti baagira ngu agriculture erikwemployinga 70% of the population directly, bagyeta 69 but it is more than 70% directly. Directly nyowe nimanyisa ngu ogu waihaho eby'obuhingi n'oburiisa tariho. Eh, takubaho. Netwara 1.6 percent of the entire budget. N'obusha that is busha. 1.6 asa zibarira 38 because 34 trillion ziriyo niza omu kushashura eibanja. Ndiyo niinyenda kukireetera omu context, the analogy I will use n'ey'omuntu w'ahansi omuhingi w'omuriisa. Kugira ngu iwe Amagara gaawe goona noobaho ahabw'okurya, noobaho ahabw'okuhinga. Mbwenu oine orutookye, nimwo okwiha ekitookye, nangwa n'akasente kakye nimwo okuguza akatookye, kwonka noihamu ekitookye, orya kyamushana, orya kyakiro, orutookye. Omuntu eyaawe. Kwonka orutookye orwe, omu biro 30 omu kwezi, Noozamu omurundi gumwe like kuzamu kukoramu kwonka nimwe noosavaivingira aha rutookye kwonka toine maani g'okurutamu. Hati aho. Nootamu orunaku oru rumwe out of Tokutamu 30 manure, days. n'ebishansha torikubisharira, omwata guri ahaiguru kwonka niho orikureebera entaasya y'eihanga yaawe. Hati ogwe niwo egyo niyo Uganda ei turimu. Bakwatsire agriculture sector bakahinguza ekiranga hariho ei barikweta mafutu mafutu something bakakipasinga 2003 African countries In amahanga ga Africa Tanzania. bakashutama bagira ngu kugira ngu twihe abantu baitu omu bworo at least mutemu 10% omu agriculture. Was it not 15? Something like that. Eh, eh, hariho eya 2011 Aha. obu habaho walk to work Besigye obu atandika walk to work omu Kampala NRM government NRM as, as a caucus Bakashutama baagira ngu agriculture obwire bwa Besigye kuyatandikire kutambura bayotsya emotoka ze nizitwara ebyokurya Kampala. Kampala in the middle there haburaho ebyokurya. Now as a business centre erikurugamu 65% of the total budget hazamu chaos omushoro niguba gwabura. Kampala erikureeba nerugamu omushoro gwa 65% of the entire budget. Western Uganda oba turi nka aha 13% nituhereza akantu kakye. So Kampala kahabuziremu ebyokurya Now the scarcity of food increases the prices, ebeeyi yaatemba ey'ebyokurya bikye ebyabaire bisigairemu, inflation yaaruga, it is the history omu kuruga President Museveni aija aha ngoma n'enkumi ibiri ikumi na gumwe, inflation obu eza 34 percent, 30.4 percent, it was the first time. Ku baareebire yaatemba baashutama as a caucus bagira ngu no, kugira ngu twongyere ebyokurya omu ihanga. Ahabw'okuba bakagira ngu the problem was not Besigye walking to work, ekizibu kikaba kirugire aha mushana ogwabaire guteire ebintu by'obuhingi n'oburiisa. Baagira ngu nitwaguma tutemu 7%. This is the NRM. Now baaruga Africa baagira ngu itwe eky'amahanga ga Africa nikibaasa kuturema kwonka itwe nka Uganda we can manage 7% kugita omu agriculture sector. Hati bagishazire to the level kugira ngu bagishazire almost 26%. Esente ezi bagihire last year, in this year, this financial year bagishazire by almost 26%. What does that mean to the person in agriculture? Omu agriculture nibagira ngu buri omwe weena ari omu agriculture, iwe oze aha kereziya, baba nibakuza aha kiro kya Biikira Mariya kutwara embibo kugishabira, ogitware ogishabire, Waaba oine okusiima Mukama ogyende osiime amagara gaawe ahabw'okuba sente ezi batairemu. Hati waareeba an economist naagira ngu muze kushabira embibo. Seriously? Niho twahika because ezi esente ezi batairemu first and foremost ni nk'ez'okushashura emishaara y'abantu abari omu ministry ya agriculture, y'abantu aba Itwe turi aba extension services but when the services you extending are not there. Benjamin, between me and you, we have to be sincere to the viewers. Yes. Abantu nibatureba kandi nibetegereza. There are so many people hariho nka Kansona Bosoko Nyamutanga naagira ati nimba nimbareeba. Hariho so many other Hariho na people. na sergeant wangye So Byaranga we many takurugaho. Byaranga aho Eh. Uganda police and, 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 and so many other people. Now um, abantu nibeetegyereza. Benjamin you have interacted with economists. One time President Museveni akagira ngu takuba trusting. You you economist nimugamba kugamba kugamba kugamba. You, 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 Haza we mugamba. itwe nitumanya ngu niwakirizeyo n'okugamba. Now hati when you look at economists ariyo niiwe abasha nitubamanya. Abasha and Uganda has economists by the way. Baine amazima. Hati like omu kupuraninga kw'eihanga eri tihaine abarimu. Why do we still mess up like this? Because now ninyebuuza omuntu orikureeba ebintu nka biti iwe ahu okumanyira ezo economics oine abazishomiise oine abariyo oine abari okwo ahaiguru ba you know I know professors where is the problem like when it comes to planning and implementation Why do we seem not to ahabw'enki tutakubita mu nkora ebi turikumanya ngu ebi nibyo birikukora Ebintu. aha shaaha y'okuta omu nkora where is the problem don't we have planners N'obu mwakuba mwine komiti ya budgeting, mwine komiti erikureeba esente oku zirikuba nizisipendingwa mukagitaho, abantu abaine amaani mukaimuka mwataho ebintu ebi otakuba ni nk'oku wakwimuka okazaara abaana. Kwonka tukamanya ngu Mujurizi is so hard working. Nakora aha TV nakyeraho shaaha zingahi, shaaha ikumi nayahikire aha, narugaho shaaha itaano z'ekiro, Mujurizi nakora. Kwonka ku nuya okazayo wa ku orikutaaha oti, omukazi okagira oti tindikwenda oze aha family planning. Wazaara abaana wazaara, omukazi ari ahari ikumi. Haza obu wamutazaara rya ikumi, kwonka n'obu orikugira ngu nookora munonga, kunu naiwe kandi ogire eki ekyakutamba ikono. Hati niyo gavumenti ya Uganda egi ei turimu. Eka-increasinga cost of administration, yaayongyera kugira ngu itwe nitwenda ba MPs. Hati noyebuuza nka Mbarara, Mbarara as a city, Mbarara ei orikureeba egi, hoona ekiri ahari Makanisindi ekitari aha Garage Street niki? Kugira ngu okiteereho MP ondiijo. No, no, you see now the difference is the high street. It The high divides. street niyo erikusharamu Mbarara City and South. Nooyebuuza ekiri aha Makanisindi ekitari nangwa n'owaakubuuza abari aha Makanisindi n'abo abari aha ahu barikubazirira hariya what is the difference? The difference is not there. Kwonka oshanga ngu iwe ahabw'okugira ngu oine intentions zaawe tomorrow Noyenda ngu o increasinge enamba ya parliamentarians oihe esente omu agriculture n'omu health n'eki nomanya nyowe muzeeyi niwe arikukiza aine okuntangaaza munonga president obumwe nantangaaza kugira ngu naaza aho atugambira haza egi budget eije emurabe omu mikono man budget tiwe yakugambiire ngu aha mwani 450 billion dollars ezikuruga omu mwani Uganda nefuna million runaana Haza akakishoboorora by the way president it Museveni was a good is the breakdown. first person owanshoboora ekintu eki ngira nti this man is a good teacher. Yababuuza Nibwo nakyetegyereza gye that was the first time Akababuuza ati, "Nooha yaabarugire?" broke it down. Ati nooha yaabarugire? Ati omushaija niwe omwe. Egyo eshaaha Agro Processing Industries agishazire budget. Budget teye. Agro Processing zo omu nanka omu budget y'eihanga ei bariyo nibakushoma eizooba eri. Esente eziriyo niziza omu makorero ag'okwongyeraho omutindo. Ogu arikusiiba na promotinga value addition, value addition, they have cut the budget. So, what a contradictory. Hati aho omushaija akagira ati kunkuhika aho nanye mbura. Akagira ati kunkuhika aho nanye mbura. Puroguramu nitugyeta Sisiimuka turi aha TV West nituza kushomerwa bajeti eri izooba haza nikikuru kugira ngu ebintu ebimwe turikwenda obibuuze oti hari nikyenda ogyezeho naiwe kubiforowinga. So nitwija kuba nitushomerwa bajeti eri izooba kandi nikyenda ngu ogyezeho kumanya ekyabaho, ogyezeho kuhurikiriza, ogyezeho kwega omanye ekiriyo nikigyenda omu maisho. N'ahabw'ekyo nitwenda ngu tumanye bajeti ahabw'okuba finally you see you can't Omweshongozi omwe akagira ngu you can run, you can hide but you cannot escape. Haine oku budget egi erikukukwataho direct, Direct. mbwenu nogyeshereka hi? Toiro, obu orikureeba abantu abanya-Uganda eiraro ryeyongyereire kimwe. Nibakugira ngu wabugana abantu bashatu omu Uganda omwe aine eiraro. Eiraro tikugira ngu nooba it is true ngu naaba aine eiraro kwonka n'ebizibu ebi baine amabanja. Aba boda nyowe tindikubasasira ijo mbaire nagira nti ka nze aha kaboda nduge aha nze aha noreeba ondiijo yaija yatutahamu ataine ou ahekire yataaha omu ruguuto yatutomera. Nayebuuza shi ogwo ngumire aho nimbareeba because mbaire ntakubaasa kugamba nimanya ekiri omu economy. The, the, what came into my mind tikugira ngu mbe wanoreeba hi ahabwaki wantomera ah ebyo tindikubizamu nshutamire hariya bayejwana na bayejuma twaheza twagira nti mureke turugeho tugyende oriya ati nampa sente z'okukuraguza nti ah ntinza kweraguriza. Ahabw'okuba by the time ei yantomerera by the time ei yaija naavuga akakutaahamu arikukureeba bambe yaatarikukureeba Yatakukureeba. kandi n'ebimuri enyima nibikira ebi ori nooreeba eshaaha egyo. Za omu kasenta k'owanyu obusente obwo Ah. n'obw'okumanya buri kasente akiine abantu barimu arikusha nkamugwira. Aba boda bari aha bukoora the, pro, the level of problems are so high hati Uganda tibakyenda kwiba ekyo Cameras nangwa muzeeyi akatuyamba yareeta cameras nitukworeka ebiriyo nibibaho. Abantu nibabiba bataahi baabo n'abandi barikuhingura omu nyomushana. Kwonka ekyo nikimanyisa ki kugira ngu the level of desperate eri omu Uganda, the level of depression eriyo neyeyongyerera kimwe. People have lost hope in themselves. Ku orikukigamba ngu aa ngu wagamba kubi gavumenti, paana that is the truth. Ebi biri n'aha camera. Wareeba nibakwiba tukaba nitumanya ngu abashuma nibaija ekiro. Kwonka eshaaha egi abashuma n'ab'omu ihanga. Na waaba nootambura nooguma nooreeba enyima nooha ari enyima nooha ari nooha ari naagira ati. So Mujurizi n'abarikutureeba we, we skipped a step nanka tukaskipinga ekintu ky'okukora amakorero haza kyatukostinga munonga. Abaana nibaruga aha university tiharimu factories z'okukoreramu. Ekishemu kuba nikireeta emirimo omu Uganda oriyo nookiihamu sente. Agro-processing industries nangwa nibazeta rural industrial centres. China okukurakurana ekaimuka eza nka Kiruhura etayo factory y'amate. Kaza owaitu kaza ei ndikuruga tukabaire twine factory erikukora amate g'esanga. Ekabaire eri Kazo Kazo aha centre. Amate agu barikurundaana omuri Kazo tushemereire kuba nitugata tugata aha bimotoka ebiri nk'ebikutwara ama ebikutwara amashita. Waareeba trailer ezikuvuga amashita nibyo bintu nizo trailer ezikuruga Kazo. Nizo zaakubaire niziruga. Tukabaire twineyo ebi barikweta private public partnerships kugira ngu gavumenti eizire yaakwatagana n'abantu n'abariisa aba Kazo baayombekaho factory erikukora amate g'esaano. Kazo tukabaire nitureebayo trailer Ezikwekorera goods ezikupakinga amate g'esaano nigashomoka nigaruga Kazo. Kugira ngu Benjamin yashomesa abaana baruga university, baruga aha university ya Mbarara, baruga aha university zoona eziri omu ihanga omu, bagyende direct baze aha LC1 owaabo because owaabo hariyo emirimo. Tibarikwetaaga kucongestinga Kampala. Tibarikwetaaga kuruga noruga ota aha university okeshanga omu mobile money. Hati it is the only way to go. Beitu nawe ahabw'okugikora akamanya ngu tihakiine kiro. Aa anti manya gavumenti neija eteeka pressure n'ahari ezi esente ago amagoba makye agu barikukora because pressure ekagiteeka aha service sector, service sector niyo mobile money it, it targets those weak areas. Now those who are there are crying actually most people are like nyowe shana ngiine ahabw'okugira ngu nyineho akaduuka omuntu nabaasa ku withdrawingiraho agire eki yagura Kwonka tibikibamu kantu. Tihakibamu magoba. Abaatandikire mobile money nibo baatungiremu sente, ki yaakimanyire ngu zirimu, naho omushoro yaagwongyeza. Every transaction you make, the percentage government erikutwara nayo ni mpango. So. Recently nkaheza kweshanga ndemirwe data. Eeh nikibaho. Hati ku naabaire ninyebuuza nangye nti kwonka should data be expensive because now is it a luxury? Manya tukabaire twine eki barikweta local area network, waaba ori nk'omuri Mbarara in developed states, Hakabeera hariho ebintu kugira ngu turiyo nitufightinga technology, turiyo nitugyezaho kucompetinga with the rest of the world. Aba shiftingire bakaza omu service sector but to them service sector nereeta sente nyingi, noshanga nka Amazon as a company is bigger than Uganda's economy. Samsung as a company abari omu service sector it's bigger than Uganda's economy. The same applies to Apple, Google, ezo zoona. Waza a single company like this. Za Tesla ziiha ezo. Zoona ezo nikiza Uganda as a government. It's a slap on our face. Katugire ngu tukagira obutabanguko enyima but for the last 40 years imwe mugiire stable economy yes hariho ebintu bingi ebi mubaire nimurwana nabyo mukagyezaho kuteekaho obusingye mwarwana entaro za Kony but what are you doing to ensure that abaana abakuruga aha university batunga emirimo? Hariho eky'okureeberaho kyona mwaba mutataire sente omu makorero? Kwonka mbakugira ngu no we are growing at a certain pace twine industrial parks. It is high time ahu orikwimuka okagira oti enough is enough, Nimanya ekizibu kyangye ahi kyarugire, it was due to cost of administration, am going to close some districts, am going to reduce the number of parliamentarians, each district erugemu MP omwe, mbe nimwo mwateera akaruuru, we we reduce the cost of doing business nanka cost ya administration, esente tuzite omu education sector, tuzite omu makoro. Tukore n'ahamarwariro. Manya ebintu bishatu byonka ebi orikwetaaga omu Uganda, if you can concentrate on those few, Noomanya ngu waakwata, bwa busyo nkakugambira aha, waakwata eihanga eri okariha businessman nka Elon Musk, waarikwata n'obu yaakuba eri URA okagiheereza Tim Cook, Nainga okagiha Jack Ma. Jack Ma wenka, ogira oti naakuha Uganda as a business. Naakukorera eby'okutangaaza. Reka tuhumureho kakye munonga. Puroguraamu nisisiimuka turi aha TV West kandi turiyo nitugyezaho kureeba oku twakubaasa kugira ekyakorwa bajeti ekatuhindukira. Bishi yo bajeti y'eri izooba eshemereire kutushomera biiha ebi abantu bakwenda kuhurira? Ahabw'okuba waaraaba puresha nyine ni mpango but we are saying nk'oku Professor Ali Mazrui yaagamba akagira ngu most of the African problems are self created. Ningira ahabw'okuba twara pressure nayo kandi ei turikugira ngu twine, niitwe benyini abaagireetsire, districts ziriho nizenda eby'okukozesa, nizenda emishaara, you know all that. Ka tuhumureho kakye nitwija kugaruka tugumizamu n'ekigaaniiro TV West. Ok, twagaruka ekigaaniiro kyaitu omu puroguraamu ya Sisimuka aha TV West. Of course, turiyo nitugaaniira aha budget erikuza kushomwa eri izooba. Tuteekateeka ngu Abanya-Uganda baine expectations zaabo. Nikyo twaba nitugamba nk'omuntu iwe noogira oti nka hati nkaayenzire bagire bata? An economist, a taxpayer, Uganda, you know, omu bintu byona ebi orimu, budget eshemereire kwija neeshusha ki kufevaringa omuntu omunya-Uganda? Eky'okubanza, tikikwenda tukareebaho omu bwire bwa Amiini na n'omu bwire bwa Obote arikuza kurugaho 1983, 84 aho, bakagiramu ekintu kimwe eki nibeeta physical indiscipline. Physical indiscipline, ekigambo physical kirimu gavumenti ahu erikwiha emishoro, ahu erikwiha sente zaayo na n'oku erikuzishoza. Indiscipline n'okugira ngu okwate esente ozite omu bintu ebitakugasira eihanga munonga. Nka mujurizi ku orikuba waaba nootandika nk'aga magingo, waaba noogyezaho kukurakurana, otarikwata sente zaawe okazita omu bintu ebirikusiba obwire buraingwa. Omuntu weena arikuza omu bizinesi ashemereire kuba naaza omu kintu ekiine pay back period eri haihi. Ni kirungi waaba nooyenda kuzaaza sente orikutandika zaaba zikiri nkye munonga, otazita omuri assets kushanga ngu ori omu mataka munonga, ori omu bintu eby'okuhinga emiti, ebyo nibikwata sente emyaka miraingwa, nangwa waija waagira nk'ebizibu ahagati aho, Noogaruka okwata eki waabaire obiikire okiguza na sente nkye. Nitwesipekitinga kugira ngu omuntu weena ahu ari aha rurengo rwa level ei oriho, ronda ekintu ekitakubaasa kusiba sente zaawe emyezi ena waaba oine akasente kakye orikutandika. From that nanka at individual level, it also applies to a country. Ahabwaki noija orikumanya ngu toketebeekaniise kukora ekintu? Oshanga weeza wihayo loan nk'ebi nibi twaba nitushoma aha biri omu waaza omu new vision eizooba eri aha page 24 page 24 nibakworeka eki barikweta fiscal indiscipline omu ihanga ebi bihandiikire this is a newspaper. You're quoting the paper I'm quoting on page 24. Page 24 ya New Vision y'eizooba eri neekworeka ngu gavumenti neekwata sente zeehora Kwonka muzeehora mutakatungire capacity y'okuzikozesa. What kind of a blunder is this? Noobaasa ota kwimuka toine engineer let's say ow'okukora oruguuto. Ka nkiteeke aha family level. Noohurira nooyenda kutimba ebitaba omu rutookye rwawe. Ogyenda toine esente z'okuza kwehora n'ez'omukozi. Kwonka bakugira ngu waaza kwehora sente z'omukozi oba oine eshuruuru, oba oine efuka, n'omukozi waamukozesa interview ari ready kukora. Omugire oti haza omurimo nigutandika kibanza ky'okwamushanju, twakora interview z'omuntu arikuza kutimba ebitaba, yaaba ari ready twamutwaho, twine all the gadgets, twine ebyokurya bye, hati twaza kukwehora sente z'okumushashura omushaara. Yaaheza kutimba ebitabo. Hati yo Uganda neekikora eti? Neeyohora sente ezireeta ezita aho. Bagira ahabw'okuba n'abakuza n'abakuririzinga sente bashemuka nibazikuheereza, yes niziba ziri ezaawe kwonka to be released to you oshemereire kuba oine capacity y'okukora eki n'eki n'eki. Bagira ngu okakora procurement y'okukora ebi, contractor omwine, ebyo byona hati yo Uganda neruga yehora sente bazita aho, actually eija ezishashurira na hariho ezi bakweta hariho oku bakyeta ni kushanga ngu hariho eyi bakweta commitment fee, barije kushashura billion 111 ngu omu commitment fee kiri omu new vision y'eizooba eri. Ekyo nikiba nikimanyisa ki? Ngu no no noyehora sente ozite aha account then oirukange oza kuronda eshuuruuru. Oiruka ngu oza kuronda omukozi. Hariho ki ekitongore kiriya nibagyeta eha nanka National Planning Authority. National Planning Authority. Erimu abantu bakucenga planning. Nakugira nti gavumenti. Because now we must ask these questions Benjamin. Okangira ngu omushaija akakubuuza abaana tukabakiira bahikire. Twabareeta. Abamwe bakahika gye excellently. Bahika aha bagweraho okatugambira. Mbwenu omuntu akaagira ngu ekizibu niki? Yaabuuza ati, Hoona omushomesa ogu akatendekwa? Naaba agwire. Dayirekita wangye wa Mbarara omubuze Mbarara niwe akambuuza ekibuuzo ekyo. Ati, Benjamin, abaana abakwija aha yunivasite nibaba baine two principal passes. According to the standards za government, National Council of Higher Education ekakihinguza ngu omuntu arikwija aha yunivasite aine two principal passes, really naaqualifyinga kushomera aha yunivasite. Ameezi ashatu down the road, Ngu oriyo noogira ngu National Council ebi yaashutamire ekahinguza, n'amashomero agu yaarabiremu goona gakamwikiriza ngu aine aije aha university, to you he does not qualify? Mbwenu afe? Abaana nkuhaire abaana 30 kubashomesa omu kiraasi, mbwenu abaana ikumi bagwire after 3 months, mbwenu oki ashoma kuba okiine omurimo omu ishomero eri? And it was a very pertinent question. Now, National Planning Authority National erimu Planning abantu Authority. nibakyenga planning. Now, Because naaba ninyebuuza hati nimupuraninga muta reero egyo brand ekabaho ekagarukaho ekagumaho ekagira ki ngu nimuboronga Manya sente mbakugira ngu Namanve na National na Nakivubo Nakivubo ngu zigiiremu around 12.5 trillion but it is the money that is not becoming productive. Nimuziteera ki omu kintu? Mbakugira ngu physics discipline actually ei naaninkugambira eya ei twareebire omuri Amin, Amin spent money on sports. Sports according to Uganda's economy they do not it's not our thing. We don't have a comparative advantage. We are not like Bungereza, Britain. Bariya premier neefetchinga money. It brings a lot of money. Uganda comparative advantage mugiine omu agriculture timugiine omu sports esente ezokuba oteire omu Nakivubo, Nakivubo we need it yes but shouldn't be a priority. Sports is not a priority for Uganda because you don't have a comparative advantage. Comparative advantage omu runyankore ninka ori murungi omuri ki? Eky'okubaasa gye otari. Eki orikubaasa gye otarikushaasha kitakuteganiise niki? Nohabwaki nooza ow'omuriisa, omushaija atwire omu nte ze for the last nka 100 years akainheritinga ente. Eki arikumanya n'okuriisa ente, eki arikumanya n'okureeberera ente ye, n'okukora obwato. N'okukama. N'okukama, n'okureeberera ente. Okamugira ngu eizooba eri ruga omu nte zaawe otandike ohingye muhogo. Ngu niyo bakugambiire erimu sente. That person is leading to failure. Nyowe economics zangye ni nkye kwonka nkahakanisa ekirikugira ngu nitwenda kuza kukora emotoka because I looked at Japan, You nareeba can't perform America, better. nareeba za Ford za za America, nareeba Toyota za za Japan, nareeba ebitongore nayebuuza mbwenu shi bwehona na twagikora are we going to convince people that we are better than Germany with their Benz and anyway Mbwenu. N'obu wakwimuka aha Uganda government okaruga okagambira Elon Musk ngu tukorere akamotoka k'amashanyarazi ka miriyoni ikumi tutarakateho omushoro kaije directly, Elon Musk naakakuha. But it is hard for Uganda government to produce a car at 10 million y'amashanyarazi. Kikubaasika. Why can't you concentrate? Ebyo ebyokurya ebi tukwiha aheeru, emondi ezikuruga aheeru eziri omu supermarkets zaitu, za Kabale, za Mbarara, ebyo ebintu ebi mukugyenda mukagura aheeru mukareeta, why can't you have factories ezikubikora? Have a franchise, franchise nituruga aha ogira oti nitukumanya when we ahabw'okuba it is hard for Ugandan to meet standards za UK. Wakugira ngu Uganda as a government eshoze amate g'esaano bagaguza omu butare bwa UK it is very hard. Hati omugyezi eki arikukora naruga aha za UK ashangayo mujurizi aine factory erikukora amate g'esaano emugira ngu twaba nitukushaba nituza kukuha eitaka rya busha tutarakuteho omushoro oreete aba n'abakozi abu orikwenda itwe otuyambe nituza kukuha akaju ore baraasi oyombeke factory kazu ei wakoreraho amate g'esaano aha UK standards ogatware direct UK tukaguzeyo. Itwe nituza kukuha ebyo just government nekugiramu shares ezi eki turiyo nitukorera eki because n'omukukama engyera ei mukukamamu amate amate agu bakupakinga omu saano bakaguza UK tokugakamisa ngaro. Hati ogu ku arikwija akwata farmers abashanga bari omu cooperatives aija n'ebyoma bye by'okukamisa ente agira ati waakukama ente otabanza kugiteera embooko ahabw'okuba ente yoona ei bakureba nibata aha motoka bakatwara omu rufura Kampala enyama yaayo n'erimu obutuwa. Tokayihayo enyama ey'omu rufura Kampala okagipakinga okagiriira UK. Ahabw'okuba nibakugira ngu waareeta ente nk'ebi ebi nibakora aha waaba nooza omu Kageeta aha. Nibakugira ngu obwo obunyaatsi obu bariyo nibahinga bushemereire kuba nooreeta ente zikamara ebiro 40 ziri aho zitakutambura. Orikuziisiza ebyokurya ebyaho kugira ngu embooko ezi waagiteire okugikoma aha byoma noogiteera oku omubiri gwayo nigugeneratinga toxins ninga shi obutwa, egyo enyama oshanga ti nungi y'okurya. Nikyo orikureeba abantu abakurya enyama nibabanza obumwe bagireka nk'omu fridge for some long time ngu obwo obutwa obwebugiiremu bubanze burugyemu. Hati itwe omu Uganda twine okusimba amaju tukashaba Ruhanga ahakuba ebitukurya ebingi tibishugaine. Bashanga ebintu ni bingi munonga ekyo nibakyeta okuta ekintu aha rurengo orundi ahabw'okuba noreeba ngu tikiine orugyendo. But challenge ei twaba nitugambaho empango physical indiscipline titwine micwe omu kushohoza sente zaitu. Tutwaza kubi. Nitutwaza kubi titwine mitwarize mirungi omu sente n'ezi turikwehora Titukumanya n'okushemererwa nituzisipendinga. Nibazireeta muzigumye aha akawunti zigume aho. Ka mwayehozire miriyoni bishatu za doora z'okukora riboha eirwariro rikaba riri ery'okutwara oba n'emyaka etaano kuba ryahweire, hati hahweire emyaka engahi tirikarugaga omu foundation. Physical indiscipline. Now, akagambo ka Muheru Benjamin. Ndikuhendera, gavumenti eine omwoga muhango ahabw'okuba neiha omushoro omu bantu, eine kweshemuka negukozesa gye. Niyo eine obushoboorozi bw'okwehora ekareka ngu sente ezi yaayehora niziyamba eihanga. Baambaza kushoma bajeti, ebyo ebi naagamba ondi bingi nibakubigambaho nangwa byo nibabiguruka tibakureeta details ezi twaba nitugambaho. Nibakugira ngu omu parish development model twatamu ezi n'ezikuza kwija obumwe timukuzeetegyereza. Kwonka ninshaba ngu it is high time tumanye eki turi. It is high time as government recognize Uganda as a poor country. Do things a poor country does to grow. Mutetwara nk'abari ahaiguru kandi mutari. Iwe omuntu wa butoosha gyezaho niimanya ngu n'emishoro obu erimu neeba mingi, giraho ogire eki waaba nookora. At the end of the day, gavumenti tariho ahu eri hoona erikukureeta sente ekazikuta omu nshaho. Tutwire nitugambira abantu kugira ngu twemanye eki turi. Mwemanye. Otunga 100,000 niyo ntaasya yaawe, Yes. hati otakaatwaza nk'orikutunga 10,000,000. Kwonka this time Benjamin yaakihabura gavumenti. Gavumenti emanye eki eri. Etakahereye gavumenti ya Uganda ekagira ngu ni China ninga ni America. No. Nimbasiima abantu bari aha puroguraamu egi kandi ekyagumizamu since nariyo naija kutekinga over. Benjamin webare kwija kuba naitwe. Nimbenda eizooba rirungi tureebe budget oku eraashomwe kandi turiyo nitutaaha omu mwaka musya gw'eby'esente. Omwaka ogu tugire emicwe mirungi aha by'esente tubaase kugira eki twahindura. Mugumire.